የኢትዮጵያን ጦር ሰራዊት አላሸነፈ አጋጣሚ ነው ታሪካዊ አጋጣሚ ነው ያን ፊት እስከዛሬ ተራራ አንቀጥቅጥ አሰኝቷቸው ዳግም እናሸንፋለን ብለው በዚህ ዘመን ሞከሩ that was a false under ለምንድነው የመጀመሪያውን አንድን ነገር ስትረዳ መጀመሪያውን በትክክል ካልተረዳ መጨረሻውን በትክክል ማረዳት አትችልም ወያኔዎች እስከዛሬ ያልተገነዘቡት ትልቅ ስህተት ደርግን ሲያሸንፉ ደርግን ጊዜው ዘመኑ እንዳሸነፋቸው አልገባቸውም ደርግን ያሸነፈው ወይንም ያለፈውን የኢትዮጵያ መንግስት ያሸነፋቸው ጊዜ ነው ያሸነፋቸው ጊዜ አርበኛ ያደርጋል ጊዜ ፈር ያደርጋል ጊዜ ዝምብ ያደርጋል ጊዜ እንደውም ስፈልግም አንበሳ ያደርጋል ወይ ጊዜ ማንንም በጊዜ የማይቀየር የለም ስለዚህ ሰርከምስታንሱ አሁን ጊዜው ዘመኑ ሞደርኒቲው የኢንፎርሜሽን መተላለፍ ወይንም የማናቸው ነገር ወይንም ምስጥር ነክ ነገሮች ስለማይደበቁ ማነው ወንጀለኛ ማነው ውሸተኛ ማነው ውሸት የሚዘራ ማነው ለእውነት የሚታገል ነገር በዓለም አቀፍ ደረጃ በሰፊው ይነገራል ሰሞኑን የኢትዮጵያ መንግስት ከሚደግፉት ሐሳቦች አንዱ የአምነስቲ ሪፖርት ማናችሁ ማይታችኋል ስለዚህ የኢትዮጵያ መንግስት ሪሌቲቭሊ ድክመት እንኳን ቢኖረው የሞራል አፐር ሃንድ አለው ኦፕሬሽኑ የህግ ማስከበር ኦፕሬሽን ነው አምባገነኖች እኒ ዘራፊዎች እኒ ነፍስ በላዎች እኒ ጄኖሳይደርስ እኒ ከህግ በላይ የሆኑ እነሱ ብቻ የሚዋጉ ሌላው ኢትዮጵያ ህዝብ የማይዋጋ መስሏቸው ባላስ ቀንቷቸው ጦርነት አሸነፍን ብለው የኢትዮጵያን ህዝብ ያሸነፉ ኦሮሞውን ያሸነፉ አማራውን ያሸነፉ ወላይታውን ያሸነፉ ደቡቡን ያሸነፉ መስሏቸው false conclusion በዚያ ማሸነፍ ውስጥ what was the factor ምንድን ነበር ወያኔ አዲስ አበባን እንዲቆጣጠር ያበቃው አንደኛ ሻቢያ ነው ሁለተኛ ዘመኑ ነው cold war ወደ ማብቂያው ነበር ሶቪየት ዩኒየን መሸነፉ ለደርግ ወይንም ለኢትዮጵያ መንግስት የሚደረገው ድጋፍ መቀነሱ ነው በደርግም ውስጥ የውቀት ማነስ ነበር ያ የውቀት ማነስ ደግሞ የፖለቲካ ድቀት ነበር እና ከህዝብም ቅሬታ ነበር እና እነዛ ነገሮች ተደማምረው ነው ደርግን ወይንም ያለፈውን የኢትዮጵያ መንግስት ያሸነፉት እንጂ የወያኔዎች ፍጹም የሆነ ኃይለኝነት አርበኝነት ተዋጊነት አይደለም እና they should have just been moderate መሆን ነበረባቸው በአመለካከታቸው ወይንም በአሸናፊነታቸው ያ ምን ይባላል magnanimity in victory ይባላል በጦር ውስጥ አንድ ነገር አለ ferocity in the battle ferociousness when you fight you should fight like nobody would fight ስታሸንፍ ግን አታቅራራም ያሸንፍካቸው ሰዎች ሊያሸንፉም የሚችሉ ሰዎች ናቸውና ይቅርታነትና magnanimity ይባላል magnanimity in victory በማሸነፍ ውስጥ ይቅርታ አድራጊነትና ሆደ ሰፊነት እና ይበልጥ ፊሎሶፊካዊ የሆነ አመለካከት በመያዝ ተሸናፊውንም ወገን ትሪት አድርገዋል ወያኔዎች ግን 27 ዓመት ያሸናፊነታቸውን ታምቡሪ መቱ ነበር they have never ever regarded in what circumstances they have just been victorious during 1990s or 1980 something ያ ማድረጋቸው ምንድነው ንፍፍት ፈጠረባቸው ማንንም ኢትዮጵያዊ ማንንም መሪ ማንንም ፕራይም ሚኒስተር ማንንም ጠቅላይ ሚኒስተር ማንንም ፕሬዝዳንት ማንንም ኢትዮጵያዊ ማንንም ኦሮሞ ማንንም አማራ ከነሱ ጋር የሚተዋኮስ መስዋዕትነት ከፍሎ ዋጋ የሚከፍልና ህግ አሁን የሚደረገው ባቅለመናገር ከሆነ እኔ አንዳንድ ጊዜ እንደውም ሰሞኑን ኢንተርቴይን ያደርገው የነበረ ምንድነው እንዳውስ አንዳንድ ትግራይ ቢገነጠልስ ምን እላለሁ ትግራይስ ቢገነጠል ግን ወንጀል እየሰሩ በወንጀለኝነት ቢገነጠሉ እንደገና ስለሚበጠብጡን እንጂ ትግራይ ቢገነጠል ኢትዮጵያን ይጎዳል ብዬ አላስብም ያስል አገራዊ አንድነትን ማሳነሰ ሳይሆን በጠበጡን ሰላም ከለከሉን ይቅርታ ያደረግንላቸው አሸናፊነን ብለው አሁንም አገዳደሉን አፋጁን ማድረግ የሚችሉት ነገር በሙሉ እያደረጉ ነው በመሆኑም በዚህ ዘመን
እኔም ዛሬ ለምናገረው ነገር ቪዲዮ የተይዞ ነገ ምን ተናገርክ ባላለሁ ስለዚህ በዚህ ዘመን እውነት ምንም ያህል ለምሳሌ ያማራ ግርሳ ያማራ መንጋ ይሁን የኦሮሞ ግርሳ ይሁን የወያኔ ዲጂታል ምንም ያህል ቢዋሹ ተአማኒነት የላቸው ለምንድነው each and everybody of us have got an access to information ሁላችንም information access ስላለን ብዛትን ምክንያት አድርገው ታምብሳ ሼር ቢያበዙ ያ እውነት ማለት አይደለም አንድ ሰው 1 ሚሊዮን ህዝብ ማቆም ይችላል አንድ ሰው 1 ሚሊዮን ህዝብ ማቆም የሚችልበት ዘመን ነው ለምን ኢንፎርሜሽን ፓወር ነው ብዛት አይደለም ሰው ብዛው ስለሆነ አሸናፊ አይሆንም ስለዚህ አሁን ወንድሞቻችን ዛሬ ትላንትና ማታ በተፈጸመው ሚሳኤል ጥቃት በጣም አንደኛ የሚሳኤልን ጥቃት ትርጉሙን አያውቁትም ሁለተኛ ከዚህ በፊት ጦርነቶች ልምድ የላቸውም እና ምን ማለት ነው አንደኛ ለኔ አለን ለማለት የተተኮሰ ትልቅ መድፍ ነው አለን ለማለት ጉዳዳ ደርሷል ወይ መለስተኛ ነው ከግምት የሚገባ አይደለም የዝን ጦርነት አቅጣጫ አይቀይርም ደግሞዋለሁ ጥቃት ነው ለምሳሌ እኛ ያዋሸና ለምን ዋሻለን ጥቃት ነበረ መንግስት በዚህ ላይ ማድረግ ያለበት ያህል ሁሉ አድርጓል አዎ አድርጓል ግን ፐርፌክት ነው ፐርፌክት ባለመሆኑ ነው እንደገና የተኮሰው ስለዚህ መንግስታችንም ፐርፌክት አይደለም ወራስ ግን የወታደራዊም ሞራላዊም ህጋዊም ህዝባዊነትም የበላይነት የሐቀኝነትም የበላይነት አለው ወንጀለኞችን ይዞ ለፍርድ ማቅረብ ማለት የሞራል አፕራንድ ነው ወያኔዎቹ ተኮሱ አንደኛ አለን ለማለት ነው ግርሳ ኦሮሞ አለ ደጋፊያቸው ሞራል ለመስጠት ነው ዲጂታል ወያኔንም በርቱ ለማለት ነው ዲጂታል 360 መሳሰሉ አማራ መንጋዎችም አሉ ለነሱ ሞራል ለመስጠት ካልሆነ በስተቀር ውትድርን በመሬት ላይ ያለው በምድር ላይ ያለው ወታደራዊ ይዞታ አይቀይርም እንግዲህ እንዴ ፍለፊት ስንናገር አላተኮንም ውሸት ነው አማራ በረራል አልንም በትክክል ሚሳኤል በረዋል እና ያ ማለት ግን ትርጉሙን በትክክል እንሰጣለን አንዳንዱ የግርሳ አለቃ ስማቸው መጥራት አልወድም እኔ ፕሮፌሰር ገሌ ምናምን ነገር for me they don't deserve even just for them to be mentioned in my name በስሜ በቃሌ ልጠራቸው ክብር የሰጠኋቸው ይመስለኛል ስማቸውን ሳነሳ በመሆኑ አንደኛ ያሳዩ ያሉት ሙምባይ ላይ ቴሮሪስቶች ሙምባይ ከተማ ውስጥ የፈጸሙትን ወንጀል ዛሬ በቪዲዮ የባህር ዳር ሚሳኤል ያደረሰው ብሎ ነው ያሳዩ ያሉት ይሄ በጉግል ማየት ይቻላል እና ዲክታተሮች ነፍስ በላዎች ወንጀለኞች ሊጠፉ ስሉ የማያደርጉት ነገር አለ ስለዚህ አንደኛ አለን ለማለት ነው ሁለተኛ ያጥፎ ጠፊነት ምልክት ነው ከዛም በላይ ከዚህ በኋላ ካላቸው ሊተኩሱ ይችላሉ ያ ቶክስ ግን ያ ሚሳኤል ግን አዲስ አበባም ላይ ሊሆን የሚችለው ምንድን አለን ከማለት በስተቀር ምንም የሚቀይረው ፋይዳ የለው ወንጀላቸው ሊያበዛ ይችላል ግርሳ ትንሽ ሊቀሰቅስ ይችላል አለሁን ፌስቡክ ላይ ነገሮችን ሊያሟሙቅ ይችላል ምድር ላይ ግን ምንም ነገር አይቀይርም ለምን በአይሮፕላን እና በሚሳኤል ምት የተሸነፈ ሀገር የለም ሳዳም ሁሴን መጨረሻ ላይ ኤርፖርት ባግዳድ ኤርፖርት የተያዘ ያለ ወደ 130 የሚሆኑ ሚሳኤሎችን ቴልአቪቭ ላይ ባንድ ማታ ነው የረጩበት ወይንም ያዘነቡበት ያ ግን ሳዳም ሁሴንን ከመሸነፍ አላዳናቸው አጥፍቼ ልጥፋ በደ ሀበሌሱ ዮታኤ ማለ ጅራጀቹ ዮታኤ ማለ ሚሳኤል ወያኔ ጅጅራ እንፍዱ ህንጅሩ ካናንዱራ ሳዳም ሁሴን ኦቶ ኤርፖርቲን ሳቀበሙፍ ደሙ ሚሳኤል ኢበተኮ ሶዶማ ቴልአቪቭ አከሱማ ሳውዲ አረቢያ ረት ዱካስ ወንቲኒ ጎደሱን ዋተኮ ህንጅጅር ሳዳም ሁሴን እንጅፈተሙ ሰራ ተከፋ ያከሳ ጉዲሳ ለማፋ nama ofifu badajira badani ballesu ta'amale wantini jijjiru hinjiru kanafu yaro amma motumman Ethiopia
sabab sablammoonni Itoophiyaa jabinaan dhugaa waan qabaniif lola kana irra aanaa jiru irra aanuu duwwaa hutun ta'in yeroo as dhiyoo keessatti juntaa wayyaanee waggaa 27 sanaa ol ummata Itoophiyaa shororkeesse ajjeese genocide dalage nu hidhe nu shororkeesse nu torturii nu godhe saba keenya ajjeese gootota Oromoo ajjeese qabeenya Oromoo saame irrasini deebi'a ni raanfattan gowwaan raanfattan maal jennaan girrisni safuun qabu girrisni safuun qabu diasporaan safuun qabu maaliif jennaan sabboontummaan qabdan sabboontummaa maaliif hin qabnannaan gosa yaatan maali yaatan jennaan dinagdee iyyuminaaf yaatani malee quuqaaf yaani nuyi Itoophiyaan perfectidha waa tokko dogoggora hin qabdu jennee miti garuu mormiidhaan haqaan safuun sammuudhaan biyya kana nutu ijaare akkuma irraa kanatti goobana daaceedhaaf ras nugus miliktu ijaare jarri kun bara sanatti wanti jarri dalagan ogguwan qobaa kan ko dhaabbadhee ilaalu dhugaa sa'uudhaaf waan hedduu waan qaalii waan sammuu hedduu guddaa barbaadu dalagan waan faranjiin dalagduyyuu gaafa Afrikaa keessatti dalagan akka kan faranjii bareedaadha akka kan faranjii bareedaami dogoggora ni qaba ni qaba garuu biyyi dogoggora malee ijaaramte hin jirtu kanaafuu ergi qabsoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin eegale as mirgi Oromoo safuun Oromoo aadaan Oromoo afaan Oromoo biyya sana keessatti guyyaa ergi even wayyaanee keessatti wayyaa'eera caalaatti immoo amma wayyaa'ee jira sanammoo kan caalaa guddifatu nu waan taaneef karaa sirriirra jirra karaan sirriin karaa wayyaanee miti karaan sirriin karaa wayyaanee waan hin taaneefi kun dubbii gosaatu Oromoo keessaa diaspora keessaa qabsoo Oromoo keessaa dhalate qabsoon Oromoo hiyyakkome qabsoon Oromoo qabsoo gosaa ta'e qabsoon Oromoo namoonni gaafii amantiin qabanu kan jala dhokatanu ta'e kanaafaniyyuu isaatirratti namoonni hedduun Dr. Maaliif isaatirratti dhiyaate Masaay Mokonnin biratti jenna ani Masaay Mokonnin nama gaariidha yoonni waan Oromoo miidhuna gaafate waan Oromoo miidhunaa sa'u garuu dadhabbina Oromoo fakkeessenaasaa maal jennaani jireenya addunyaa keessatti akka haakimaatti maal jedhu peace and peace should come out jedhu peace and peace should come out maal jechuudha dhugaadhaa fi malaan as ba'uu qaba jedhu malaatu Oromoo keessa tuulame maqaa qabsoo Oromootiin malaatu tuulame maqaa qabsoo Oromootiin gootummaan hin jirre gootummaa tokkichummaa hin jirre tokkichummaa sabboontummaa hin jirre sabboontummaa qabsaa'ummaa hin jirre qabsaa'ummaa jedhaniitiyyuu biyya alaatii waan hin jirre Oromoo ittiin dhukan sobaan dhukan soba kana sirreessuuf jennee keessatti qabsoofnee hanga dandeenyu goone hanga qolee irraa rukutamnutti mana hidhaatti qolee rukunnee ajjeesne jedhanii rabbi irraa na baase kanaafi dhugaan kun yoo haasa'ame malee malaa kana tarsaasnee yoo jiksine malee Oromoon hin fayyu kanaaf maqaa qabsoo Oromoo jalatti yakkummaan guddateera lugnummaan guddateera sobni guddateera aadaa dhabiinsi guddateera faallaa sabboontummaa gosummaan guddatee gandi Oromoo jeeqee adda bilisummaa Oromoo maqaa guddaa kan nu arrallee maqaa sanaan boonuu dandeenyu caccabsanii filatanii gandatti galchan amma ergi adda bilisummaa Oromoo caccabsanii gandatti galchanii maal qabnanu warra wayyaanee injifate akkana jennee saalfii tokko malee hayyama nama tokko malee fudhannenu maaliif jennaan wayyaanota injifachuun sammuu siyaasaatiin moo'achuun wanti ihaadig keessatti qabsoon godhame qabsoo sammuu ture qabsoo sammuu sun waca waan hin qabneef miidiyaa irratti waan hin mul'anneef girrisummaa waan hin qabneef mangummaa waan hin qabneef qabsoon sun hin xiqqeeffameetiyyuu wanti OMN irratti uku sobni OMNif sobni Juhaar waan Oromoo bilisoomse fakkaate kun maal fide haqa dhokse goota dhokse sabummaa keenya irratti miidhaa fide yeruma hunda yoo haqni dhokate sabni hin guddatu kanaaf girrisaaf
OMNif akkasumas warra akka Keelloo, warra akka Keeshoo, warra akka Kuush, warra akka kun hundi soba irratti ijaaraman. Nuyi soba hin falmina, sobaaf lubbuu kennina, haqaaf garuu hin dhaabbanna. Kanarraa kan ka'e nutuyyuu mootummaa aangoorraa buuse, nutu wayyaanee Maqaleetti ari'e jedhan kun kijiba. Mootummaa biyya keessa ture. Opidiyootuyyuu ol guddattee tokkoffaa Nobel Prize winner loltuu dhiira Nobel Prize goota siyaasaa goota waraanaa nama aqlii baasu ilma Abbaa Jifaaras nu baaste. Kanaafuu ilma Abbaa Jifaar akkuma ilma Wallaggaa dhiira Oromooti, akkuma ilma Arsii goota Oromooti, akkuma ilma Iluu Abbaaboor goota Oromooti, akkuma ilma Gujii goota Oromooti. Gootni Jimmaan keessa as bahe. Warri gandummaadhaan ana maleedhaanii adda bilisummaa Oromoo facaasee nu malee jedhani lugnummaa jaraa dhoksineefi, gandummaa jaraa dhoksineefi, saamtummaa jaraa dhoksineefi, gantummaa jaraa dhoksineefitiyyuu nurratti daraaran. Yoo wanti kun daraaree akka kanatti biyya qabanni biyyi sun biyyan ta'u. በኦሮሞ ነጻነት ግንባር ስም የተካሄደን ውሸት የሌለ ጀግንነት የሌለ ህዝበኝነት የሌለ ኦሮሞ ወዳድነትን ወስደን በእውነትም ነፃ አውጪዎች ናቸው ካልን እየተገደልን እንኖራለን። ሀጫሉን የገደሉት በዛ ነው። ስለዚህ የኦሮሞ ትግል አንደኛ ክሪሚናላይዝድ ሆነ፣ ትራይባላይዝድ ሆነ፣ ለሪሊጅን አንዳንዶቹ ሲፈልጉ ሃይማኖት ተጠቀሙበታል። አርሲ ውስጥ የተፈጸመው ወንጀል ማረጋገጫ ነው። ጆሃሪም ይጠቀምበታል ሃይማኖት ሲፈልግ። ሃይማኖተኛ አይደለም እሱ። ጆሃሪ ሃይማኖት አክራሪ ነው አይደለም። ግን መሰል ፌክ የሆኑ ሃይማኖትን የሚያከሩ የሚመስሉ ዘላኖች ይጠቀማል። ዘላን የሚላቸው እስልምና ዘላንነትና ከዛ በላይ ሞራል ስለሚጠበቅበት ነው። ስለዚህ በዚህ በኦሮሞ ብሔርተኝነት ስም የመጣው ግርሳ ውሸታም ነው፣ ደካማ ነው፣ ፈሪ ነው፣ ብሔርተኛ አይደለም፣ ጎሰኛ ነው። ስለዚህ ስንከራከራችሁ አይደለም ስንላችሁ አሁን ያለውን መንግስት ደግፈን ስርዓት ባለው መንገድ ከአማራ ወንድሞቻችን፣ ከትግራይ ወንድሞቻችን፣ ከደቡብ ወንድሞቻችን፣ ከሶማሌ ወንድሞቻችን ጋር በስነ ስርዓት በሰበብ በምክንያት በመነጋገር ያንን አገር የተሻለ በማድረግ ይቻላል እንጂ በውሸት 30 ዓመት የኖረ ጦርነት ሲኖር የሚሸሽ መሳሪያ አቀብሎ ሰላይ ሆኖ ስደተኛ ሆኖ ሲቲዝን ወስዶ እንደገና አገር ቤት ተመልሶ የወያኔ ሰላይ ሆኖ መሬት ወስዶ መሬት ሽጦ እንደገና ውጪ ተመልሶ እንዲህ አይነት ዝብርቅርቅ አልኩኝ። እንዲህ አይነት ዝብርቅርቅ አይጠቅመንም። በዚህ ላይ ከተመሰረትን በአሸዋ ላይ የተመሰረተ ወይንም በአሸዋ ላይ የተሰራ ቤት ይሆናል። በውሸት ላይ የኦሮሞ ብሔርተኝነት ሊገነባ አይችልም። በብሔርተኝነት ላይ ኦሮሞ በነጻነት መኖር አይችልም። ይሄ ምን ይባላል? ውሸትን፣ ድክመትን፣ ሽንፍናን፣ ብልግናን፣ ዘራፊነትን መሸለም ይባላል። it should be punished። እንግዲህ እግዚአብሔር ሊያጠፋ ሲል እብድ ያደርጋላሉ። እነሱም ከወያኔ ጋር ተሰልፈዋል፣ እየተዋጉ ነው። ለምንድን ነው? መሪዎቹን አንዳንዴ ብዙዎቹን መሪዎች ሪዝነብል የሆኑትን መውቀስ ያቅተኛል። ግን እንዲህ አይነት ሁልጊዜ ከተሸናፊ ጋር የመወገን ባህሪ በኦሮሞ ነጻነት ግንባር ውስጥ ተካሂዷል። አንደኛ አልበሽርን ወግኖ ደቡብ ሱዳኖችን በመውጋት በአሁኑ ጊዜ የደቡብ ሱዳን መንግስት ለኦሮሞ ጥሩ አመለካከት የለውም። ሰይድ ባሬ ጋር በመወገናችን አሁን ጊዜ የተወሰነ የሶማሌ ጎሳ ለኦሮሞ ጥሩ አመለካከት የለውም። ከነዛ ስህተቶች ሳንማር አሁንም መተን ወያኔ እንግዲህ ይሄንን ነገር በኦሮሞ ነጻነት ግንባር ስፕሊንተር ግሩፕ ነው ያለው። አሁን ስፕሊንተር ግሩፕ ማለት ምንድነው? በጣም የተለያዩ ቡድኖች ናቸው። ይሄ የሆሮ መንጋ ፐራፕስ አንድ ሃይኛ የሚሆነው ኦነግ ነው እዚህ መቀሌ ውስጥ አሁን ከሚጠፉት ለምንድነው? ለኛ እኔ በጣም ተመቸኝ። ለምንድነው? ቆንጆ እንኳንም ከወያኔ ሄደው ተደበሉ። ለምን? ፍርድ ቤትም አንድ ላይ ቆማሉ። እና ይሄም አንደኛ ድክመት ነው፣ ሁለተኛ ጠባብነት ነው፣ ሶስተኛ ለወንጀለኛ ክብር ይሰጣሉ።
the end justifies the means የሚባል ፊሎሶፊ አለ ምንም ነገር ስራ በቀኝ ሙጣ በግራ ሙጣ መዳረሻው ኮርቻው ነው የሚባል የተሳሳተ ተረት አለ በሞራል የሚያምኑ በቀጣይነት የሚያምኑ በማደግ የሚያምኑ በምክንያት የሚያምኑ ሰዎች ሁሉ ጊዜ not only the end should be right the means also should be right ለምን ሲባል አንድ ቡድን ወንጀል እየደገፈ ወንጀል ጋር ተዘፍቆ ፈሪ ሆኖ ተሰዶ ግራና ቀኝ ሲያምታታ የኖረ ቡድን አሸናፊም ሲሆን ልምዱ ማጭበርበር መሸሽ እና አገርን ለክህደት መስጠት ይሆናል በመሆኑም ያንን ልምድ ስልጣን ላይም ሲመጣ ፕራክቲስ ያደርጋል ወንጀለኝነትን ለ30 ዓመት ለ20 ዓመት እና ለዛ በላይ ለሆነ ዓመት መዋሸትን መቅጠፍን መሳሪያ ሰጥቶ ራስን ጀግንነት አርጎ መጥራት ባህሪ ሲሆን አገርም ስታስተዳድር የዛው አይነት ባህሪ ይኖራል ስለዚህ እኛ ፕሮሰሱም ትክክል መሆን አለበት ነፃነት ፕሮሰስ ትክክል መሆን አለበት እንጂ መጨረሻ ላይ ነፃነት ያልወጡ ወይንም ነፃነት የሌላቸው ነፃውጮችን ማየት አልፈለግንም we don't want to be liberators without liberty አፋኞች ናችሁ ውሸታሞች ናችሁ ነፍስ ገዳዮች ናችሁ ይሄንን ፍርድ ቤት ሊረጋገጥባችሁ ይችላል በቻርተር ጊዜ ተደርጓል 1990s እንደገና ተደግሞ አሁን ተሰርቷል ምስክርነቱ ፍለፊት ነው ያለው የወለጋ ወንድሞቻችን የወለጋ ህዝብ ቴሮራይዝድ ነው ባክለመናገር ከሆነ አሁንም ቢሆን ከወለጋ በላይ ሸኔን የሚጠላ ህዝብ ያለ አይመስለኝም ይሄንን በሙሉ ቃል መናገር ይችላል ማሽን ቢኖርና ያ ህዝብ ቢጨመቅ ከኦሮሞ ክልሎች በሙሉ ወይንም ከኦሮሞ ዞኖች በሙሉ የወለጋ ህዝብ ፈርቶ ተስፈራርቶ ቴሮራይዝድ ሆኖ እንጂ እንደ ወለጋ ህዝብ እንደ ወለጋ ወንድሞቻችን ወይንም እንደ ወለጋ ህዝብ ወንድሞቻችን በሸኔ መንጋ ቴሮራይዝድ የሆነ የተጎዳ የተጎሳቆለ ያነሰ ሚስት ባሏ ፊት ተደፍራለች አባት ልጆች ፊት ተገሎ ተሰቅሎ ተቃጥሏል ከዛ በኋላ ፌስቡካቸውን አዳብረውበታል ዩቲዩባቸውን አዳብረውበታል አብይ ዘ ኪለር የሚል ቲዮሪ ለማሳየት ሞክረዋል ስለዚህ ከወለጋ ኡመተ ወለጋቲ ኦል ነምኒ ሸኔ ጅቡ hinjiru yoo dhuga maashinni hadhaa ilaaluu danda'u jiraate ummata wallaggaati ol namni shane miidhamen jiru maaliif jennaan shane jechuun horro jechuun ummanni wallaggaa naannoon biraammoo shaneen jaallatu mammaaksa maal jedhu horroof roorroo abbaatu firraa dhorkaa jedha maaliif jennaan ummata horroo guun jedhummoo ummata hunda miti keessattuu warri maqaa shanee jedhatee maqaa dhaaba ijaarrate yakkamummaadhaani Oromo naannoo sana wal jibbisiiseera horrummaa fokkotaa fakkeesseera horrummaa yakkummaa fakkeesseera horrummaa Oromoo afaan Oromoo malee waan biraa aadaa Oromoo kan biraan qabne utuu ummanni kun jiru Oromoon bilisoomuu hin danda'amu jedhame maal jennaan shororkeessitoota wayyaanee caala nama shororkeessu dargii caala nama shororkeessu yakki jarri ወለጋ ረት ደለገን ያከምንልክ ጀተኑ ጫላ ለድገመው በአማርኛ ሸኔዎች በኦሮሞ ላይ የፈጸሙት ወንጀል ቢለካ ቢመረመር ምንልክ ወንጀል ከሰራ ከመሉት በላይ ወንጀል ተሰርቷል በሐረርጌ በአርሲ በወለጋ እንዲሁም በሌሎች ቦታዎች በሸኔ ስር የተሰሩ ወንጀሎች ምንልክ ከሚያወግዙት ንጉስ በላይ የተሰራ ወንጀል ነው ያ ሞራል ማጣትና ግርሳው ሼኩም ይሁን ቄሱ ይሁን ፓስተሩ ይህንን የማውገዝ ሞራል ስላጡ ይህንን ኢሰባዊ ድርጊት በመደገፍ ሞራላዊ የሆነ ጫና ሊያሳድሩ ባለመቻላቸው ሼም ኦን ዩ ነው ምንላቸው ሼክ ይሁን ቄስ ይናገር አይናገር እኛ ባሁኑ ጊዜ ሁሉንም አይነት ግድያ እናወግዛለን የዶክተር አብይ መንግስትም ሰው ከገደለ እናወግዛለን ሸኔም ከገደለ እናወግዛለን ወንድማችንም ከገደለ እናወግዛለን ከዛ በኋላ መገናኛችን ፍርድ ቤት ነው እንላለን እንጂ ሰውን እየገደለ ነፃ አውጪ ሊሆን አይችልም በተለይ በዚህ ዘመን አንደኛ ለምን ሲባል በጠመንጃ ነፃ ማውጣት ቀርቷል look at how powerful I am here
እኔ የተናገርኩኝ ነኝ ስለዚህ محمد أدري هنگسنا أولها سهون دندسو قرسو جوجنو يرو دربي جوهاري جتني كمشي كيسن جرتني إيري دوبرتي تاتني باتني أما سالا كيسن جرتو قافا مكالين كابا ممو متا كيسن جابستني أكسن إجانو نلالي أكم أما أف أكسيتنو بوريلي أف أكسيتنياتو الربا مالي نامور مودن دي سافو قرأتوتي سافو أورموتي Oromoon safuu qaba. Safuun Oromoo tokko gootummaadha. Ani nagarree gootummaa keessan tokkoffaa maqaa keessaniin fuula keessaniin yaada sirriidhaan safuu Oromoon naasoftan. Lammaffaa aadaan qabdan yoo islaamataatan rabbiin sodaattan quraanuma kijibaaf baatu. Sheekonni keessan kolkolleen hundi dubartiif ijoollee durbaa sobdi. Kan ilaali sheekonni Juhaarin deeggartu dubartiidhaaf ijoollee durbaa sobdi. Girrisa sobdi malee والله وبالله ربي جرايو ورجر ربي جران أنصر ربي متين جرا مالف جنان بك جر تانت يا ربي يا ربي انتات يا هكبت أتبقى كاتبوس ورّي أككنا دقي فدا أرجع أني المسدجات هكراها دان سدج وانتنجر الليلة فنبو والله وبالله ورّي يكور مرس درقدن جاما قدتو marataa godhattu hin maraattu waan amma gootan kana hunda maraatanii baatanii haasoftu malee yakkisin maqaa Oromootiin fayyadamtanii biyya alaa baatanii goota of fakkeessuudhaaf sabboonaa of fakkeessuudhaaf jettanii yakkisin nama dhuunfaaf jettanii Oromoo irratti dalagame nuyi haasofnee fixuu hin dandeenyu. Haasofn garuu isin informin. Kanaafuu sheekonni keessan qeesonni keessan yookiin kan gandaa yookiin kan birrii yookiin kan dubartii gude maal jennaan amma sheeka tokkoniyyuu guddaadha jedhee biyyaa dhufee asii UK keessa deddeemaa ture. Ani waa qorachuun jaalla. Sheekni biyya alaatti dhufee UK keessa deddeebi'aa sun dubartoota dhuunfaatti ni gudeedha jedhan. Sobaadha jedhan maal jennaan warra isin gowwoomsu malee isinitti haqaymuun isiniif hadhaadha maal jennaan namni dhugaa haasa'uudhaaf aadaan guddachuu qaba isin aadaan kan gosaati jettu dhugaan kan gosaati jettu nuyi dhugaan kan rabbiiti jenna dhugaan kan sabaati jenna dhugaan kan gosaa miti dhugaan kan nama tokkoo miti dhugaan kan koo miti dhugaan kan Juhaar miti dhugaan kan sabaati dhugaan kan rabbiiti dhugaan kan safuuti dhugaan kan aadaati kanaaf wal sobdanii wal balleessitanii wal uktanii isin obsinee obboleeyyan jennee amma sarara diimaa dabartan biyya haaltan yakkamaa wajjin dhaabbattan nama ajjeesisuu eegaltan birrii Itoophiyaa 15,000 ergitanii mucaan dardarri tokko akka duugootan ofii keessanii baqattan lola keessa baqattan lola keessa sobdan yakka keessa baqattanii nama yakka dalagsiiftu yakka keessa baqattanii mucaa keessanii baqattanii fira keessanii baqattanii ilmaan adeeranii keessanii baqattanii arra ilmaan iyyeessaa haadha iyyeetti mucaashii qoraan baattee guddifatte waan inni iyyeessa ta'eef $50 ergitanii mucaansi akka ajjeefamu gootu waan mucaa keessanii hin goone nuyi warra waan mucaa keessanii keenyaan hin goone waan mucaa kootiin hin goone waan ofii kootiin hin goone waan obboleettii kootiin hin goone sababiraadhaan nama biraadhaan godhi hin jedhu isin baqattanii haaltanii gantanii dhokattanii sodaattanii sobdanii maqaa Oromoon fayyadamtanii of ijaartanii deebitanii akka Oromoo ciniintan otoo danda'ame maqaa Oromootti fayyadamuu keessaniif biyya alaa ba'uuf deebitanii ummata sanaaf kaffaluu qabdu turtan maal jettanii baatan maqaa Oromoo himattanii baatan malee qabsaa'ota miti hedduun keessan maqaa Oromootti fayyadamtanii duroomtanii sooromtanii durba asii tokko futanii gama tokko futanii dubartii hunnaan gudeeddanii waan yakka hunda addunyaa irratti dalagdanii birriin isin macheessee iyyeessi immoo birriin danda'u iyyeessi birrii qabaachuu hin danda'u iyyeessi bal'ina hin danda'u quuftanii ofirratti albaatanii irra siqaa jirtu irra isinii deebi'a ofirratti quuftanii birrii waan ittiin gootan wallaaltanii iyyeessi aadaan qabu birriin barnoonni nama qaroomsa aadaan qabdanu dubbii gosaa ooftu birriin xiqqoon isin macheessitee aangoon xiqqoon isin macheessitee OMN puuppeetiin tokko xurumbaan tokko isin macheessee
ololli isin macheesse kijibni maaliif kijibni isin macheessanaan kijibaa waan taataniif yakka waan qabdaniif yoo yakka deeggartan malee isin nama ta'uu hin dandeessan. Kanaafiyyuu akka madooshaa isin rukutaa jirra kumummaa keessan kumaatama ta'uu keessan dhimma irraa hin qabnu maaliif jennaan ilaalamma kan sila na arrabsu amma hin jiru maal jennaan haqa fudhatee deemeera doozii isaa fudhatee deemeera lifmee isaa fudhatee deemeera. Kanaafi Oromoon gaafiinsaa tokkichummaansaa haala Itoophiyaan tokko taate jalatti itti fufa malee nuyi waarloordii gosaatiin hin bullu. Warlord umtamni makakabsa Oromotin. In the name of Oromo struggle, there were warlords and regional splinter groups which were created either from Walaga or from Arsi or any other part of Oromo. We shall never ever be governed by warlords or splinter group. Aisha said, Sina Rapsa is so on a tejus touch alans rasokola sidem. Erran sidebe. Dubartiin dhuftee nama rarrabsituu safuu qabaachuu qabdi. Yogguu isin soqoltan caalaa isin irraa soqollee hudduu keessa isin dhiinne tiiraraan isin baasna. Dhageesse yogguu ati soqolattu caalaa sirraa soqolla maaliif jennaan dubartii soqolatteedha. Karaarra ciiftanii sabboona of seetu. Karaarra ciiftanii hudduu bantanii. Kanaafiyyuu qabsoon Oromoo fanca'e. Gaara keessattis waan hin argin qaba. Waan dubartii waan akka kana dubartoonni keenya of xiqqeessaa jirtu of salphisaa jirtu tokkoffaa amala keessan diasporaa argine ani amala keessan mana hidhaallee argi amala keessan gaara keessaallee argi waan isin deemtanuuf safuu kanarra darbee naasa'u waan dubartoonni gootan gochuuf teessan qabsaa'ummaa seetanu dhaabbadhaa isinirraa soqollaa dubartii irraa soqoluun obboleettii ofirraa soqoluun haadha manaa ofirraa soqoluun yoo mucaa durbaa qabanne ofirraa soqoluun dubartiif jennee of qusadhaa warri soqolattan of qusadhaa nuyi warra waan jedhu akka fedhetti jedhu maaliif jennaan haqa qabna itti dhiigne itti hidhamne itti tumamne itti salphanne itti iyyoomne kanaaf amma red line crossing gootanii qabsoo Oromoo yakkamaa gootan kan warra lugnaa gootan kan warra sobaa gootanii booda ragaan guddaan wayyaanee jalatti galtan sabbata wayyaanee alaabaa wayyaanee mudhiitti hidhattanii alaabaa shanee mataatti hidhattanii hiriira baatan yaa gowwaa yaa warra cumaan qabne yaa warra garaa minaanitti nyaatu malee sammuutti yaaduun qabne yaa warra obboleeyyan keenya du'aniif safuun qabne utuu madaan keenyan kooriin utuu du'aa keenya wallaannatiin utuu du'aa keenya nawwaaliin nu gurgurtanii aangoof jettanii aangoon sanallee jarri kun utuu dhufanii oppiidiyoo lammee isin godhatu malee Oromiyaa Walloo just please safuu godhu ani Walloodhaaf kabajaan qaba jaalalan qaba nama wajjin haasa'uun qaba kanaafuu dubbii gowwummaa kana yoo dhiifne gaariidha maal jennaan Walloo keessaa dhuftanii kurrajaa dhiisaa Walloo ta'uu qaba laal Walloo ta'uu qaba Walloo ta'a girrisa irraa waasamtanii ummata Walloon xiqqeessina ummanni Walloo ummata guddaadha ummata goota ummata abbaa fedhe ofirraa deebisu gootummaa Walloo fiddanii girrisa Harargee girrisa Arsii girrisa Wallaggaatti maktanii maqaa Walloon balleessina maaliif jennaan safuun qabaasun warra nugusaa turanii warra Itoophiyaa bitaniidha warra abbaa fedhe ofirraa kaasuu danda'uudha kanaafuu maqaa Wallootiin girrisa keessa baatee na jaallatanuuf afudhatamuuf jettee inalbayin okay inalbayin Walloon hin xiqqeessini siin jedha Walloon an takka girsummaa keessatti nagarre amma garuu namni hundumtuu badaani qaba kanaafuu Walloon illee girrisa qaba amma yeroo amma warri dhufee nama rabsu kun Walloo warra dhugaa sana miti warra feekiidha warra galabaadha warra basaasa warra rakkattuudha kanaaf isiniin jedha biyyi keenya yeroo amma lola jirti lolli kun misaayilli jijjiiramanni fidu hin jiru lafarratti injifatamurraa jaran oolchu yakka jaraa guddisa yakka jaraa ballis finfinneellee rukutan wanti jarri fidan jiru ወያኔ በሚሳኤል አዲስ አበባን ቢመታ በምድር ላይ የሚያመጣው ምንም ወታደራዊ ለውጥ የለም ሳዳም ሁሴን ይሄን አርጓል ብዙ ዲክታተሮች ሊወርቁ ስሉ ስቶሪ ያደረጉትን ማንኛውንም ዌፐን ኦፍ ማስ ዲስትራክሽን ይጠቀማሉ ግን ያካሽንፈት አድናቸው ወንጀላቸውን ግን ሊያሰፋ ይችላል
ወያኔ ይሄንን ሚሳኤል ለምን ተኮሰ ሲባል አንደኛ ወያኔ መደራደር ፈልጎ ነበር። ዶክተር አብይ የጀርባ አጥንት ኖሮት ከኛ ጋር ይዋጋል ብሎ አላሰቡም። ጦርነቱን የጀመሩት ግድያውን የፈጸሙት ጄኖሳይዱን የፈጸሙት የሰሜን ጦር ግንባሩን ከጀርባው የወጉት ግድያና በቃላት ልነገር የማይችል ኢሰባዊ ድርጊት የፈጸሙበት ለማስፈራራትና በመሐከል ጩኸው ተጫዋጩኸው በዲጂታል ወያኔና ሎቢ ወይንም በመርሰነሪያቸው ውጪ ባሉ መርሰነሪ ሰላም የሚል ነገር ለማምጣት ነው። ያ መንግስታችን ወይንም የኢትዮጵያ መንግስት አከርካሪውን አጠንክሮ ይህ ወንጀለኛ ቡድን ካልተቀጣ በምንም ማለት ኢትዮጵያ ወይንም እንደ ሀገር መቀጠል ስለማትችል መንግስት ኖ ሰላም ብሎ ኖቤል ፕራይዝ ዊነር መሆኑንም ይጠቀማሉ። ኖቤል ፕራይዝ ዊነር ስለሆነ እሱ ለሰላም ኖቤል ፕራይዝ ተሸለመ ነው፣ ጫና ያድርበታል። ስለዚህ ኖቤል ፕራይዝ ደግሞ እንዴት የሰላም ንግግር እምቢ ይላል? እንደዚህ አይነት ኖቤል ፕራይዙን መልሶ ይወስዳሉ እንጂ ወንጀለኞች ይቀጣሉ። እራስኒ ደቢያ ኖቤል ፕራይዝ ፈአተኒ ጋሉ ማለት እንፍረተኑ ጀርሱን ሰፉቀው ሎሊ አብይ ገገሰው ኖቤል ፕራይዝ ከምብራ ገንሲሳፍ ካምብራ ማልጀናን ዱቢ ጎቱማ አገርሲስ ጎትኒ ኒኦብሳ እንጥቄፈማ ህንሰልጵሱ ቦዳ ጋፈሎሉ ገሩ አከሞቱማ ኢትዮጵያ ትሎሌ ኦላንቱማ safu olamntuma safafu godate yo miidhamille deebi'ee miidhama waraana irraane safu waan qabuuf seerummaa waan qabuuf deeggarsa waan qabuuf injifata wayyaanonni amma maaliif misaala kana darban gujettanu karaa nagaa akka dhumi baran araarri akka dure baran akka jarri seeraaf dhiyaachuudhaaf jiraatani afto matfat wanje dufiyu hangama misaila sana dokfatani akka karan naganjire gubara jedhanu badne balle sinada male olantumma waranan qabanu olantumma safun qabanu olantumma diplomasi hin qabanu olantumma haqa hin qabanu olantumma deeggarsa ummata hin qabanu kanaf girrisni yaruma hunda bakka hundatti dogoggortu isinitim najennan kolkolle rumba akka juhar akka bakkalafi akka warrota bira makajara saunda ndo jara kanaka waan jarri man heda jarul jarle heddo jarle wollolan jedhu juhari fi bakkala wollolan odu jarule dage situation nuga ejede bakkalan juhari wollolera jedhu dugaataw hadisum beeku ጆሃርና በቀለ ራሱ እስር ቤት ውስጥ ተጣልተዋል ይባላል። በቀለ ገርባ አንተነ ለዚህ ያደረስከን ብሎ ሹክሹክታ ነው። ይሄ አላቀውም ምን ያህል ትክክል እንደሆነ ለማረጋገጥ ጥረት ያደረግነው። ለምን መጨረሻ ወንጀለኞች ሌቦች እርስ በራሳቸው ነው መጣሉ። ለምን አንተነ ለዚህ ያደረስከን አንተነ ለዚህ ያደረስከን የሐጫሉ ግድያ ነው ለዚህ ሁሉ ተለቀሙ። እንዴት ነው ብሌሲንግ ኢን ዲስጋይስ ነው። ሶሪ የሐጫሉ ግድያን እነሱ የፈጸሙት አዲስ አበባ ውስጥ ጀምረው አዲስ አበባ ለመጨረስ አልቻሉም። ወያኔ እንደገና ኦሮሚያ ውስጥ ጀምሮ ኦሮሚያ ውስጥ ለመጨረስ አልቻሉም። ከዛ በኋላ የተቀናበረ ስህተት ወይንም ወንጀል ከመቀሌ ሰሩ። አንደኛ ጉልሶ ግድያ የተቀናበረ የወያኔ ትዕዛዝ ነው። ከኦኤምኤን የተሰጠ ትዕዛዝ እገታ ወይንም መንገድ መዝጋት ከወያኔ የተሰጠ ትዕዛዝ ነው። ሶስተኛ አሁንም ከግርሳ ኦሮሞ ጋር ትብብሩ ምልክት ጦርነቱን መቀሌ ውስጥ መጀመራቸው በወያኔና በኦሮሞ ግርሳ ወይንም መንጋ አንዳንዴም ሌሎችም ሊኖሩበት ይችላሉ የቅንጅት በእነሱ አነጋገር ምንድነው ብሔር ብሔረሰብ ለማለት ይሞክራሉ። ብሔር ብሔረሰብ ባለፈም አመት ማንንም ብሔር ነፃ አላወጣም ወያኔ እንኳን ሌላ ብሔር የራሱንም ብሔር ነፃ አወጣ። የትግራይን ህዝብ አሁን ለወንጀል ለመመሸግ ለጩኸት ተደበቁበት እንጂ 27 አመት ልጆቻቸውን ከሀገር ቤት ሲያወጡ ሲዘርፉ ውጭ ሀገር ኢንቨስት ሲያደርጉ ነው የኖሩ እንጂ ከዛ ህዝብ ይሄ ለሌሎች ብሔርተኞች ትምህርት ሊሰጥ ይገባል። ምንድነው ነፃ ውጪነት መጀመሪያ ራስን ነፃ ማውጣት አንደኛ ከገንዘብ ፍቅር whenever you are in